Kardom. Karbi Anglong arat atum. Te anisi tarik 28 arni, Karbi Rongsopi number 1 along J I Kathar atum bang meeting nangdo, laso ahut alamsi neliphan neli kaningje pu. Tame rong asar atum nangdun-etlo pusi media angno lam bang thandet, ningjedetlo. Amatsi nelitum ke Karbi Arongsopi agaonbura atum ke inut ta dun abang ave. Alangtum do nane pen, Congress pen ta do, lapen ASDC pen do, lahai thekdunlong la na. Nelitum ke dun ta dunde, amen ta chipidunde. Te bang nangkekoi ponsi lason chana, lasi methung arat monit atum ta Karbi Rongsopi arong asar atum dun-etlo pu ke dunjoi pu ta nangti nangne ahokpet langnon mat ke neli Ronghang Sangho sar alongsi nelitum ke durappet lang, dopet lang. Neli rong arat atum, lapen lahai arong asar atum anta nelitum angkling si si dovet lang. Kaprek aparty dodunde lang. Halabangso amei along ahok ahat BJP pen APHLC along kedun lapuson do ma? Ave. Akhai lo, akhai lo pen. Akhai lo pen kedo pu. Akhai lo mane Jirikindeng. Jirikindeng. Jirikindeng asai. Nanglitum ke konat rong asor ni? Karbi Rongsopi. Karbi Rongsopi. Karbi Rongsopi. Number 1 along. Karbi Rongsopi number 1. Itum nang he. Lalo. Konat pen konat homosti pen pha? Jirikindeng pen do, lapen ke banghini ni pen do, lapen Kolonga pen Congress do, lapen Kuthepi pen ta do, lapen Kolonga along abangke hala ASDC atum ta do. Banghini. Tentang Bithung pen mat abangke? Bithung pen mat ke thekdun longle. Ave. BJP atum, ave. APHLC along kedun lapuson. Ave. Inut ta ave. Nanglimen abangke? Nelimen ke Rupsing Kro, gaonbura lo. Koson arong amen? Arong amen ke Karbi Rongsopi lo, Rupsing Kro arong lo. Neli rong lo. Nangtum chethan ik tha ko soso rong ma gaonbura side lo. Rupsing Kro. Neli ke Karbi Rongsopi Ronghang arong lo. Amen. Amen. Ke moda ke tok te ating thalong kom jadi masih Babu Ronghang. Babu Ronghang arong gaonbura. Nangli. Arong lo. Pu alangli ke? Alangli. Neli abangke Rongpi sang. Neli men abangke Sing Rongpi. Oh. Kedo Karbi Rongsopi. Number 1 lo. Gaonbura lo di nangli. Sing. Gaonbura lo. Ha? Gaonbura lo. Oh. Sing. Ahok lo tema pu Rupsing Kro rong asar kipu mo. Hai pu alam ta. Amei meeting nangkecall atum abang Karbi Rongsopi adang thebi arong asar an aphan ta nelitum poho sator pen nangcho longvek nangji, lapen nangchetongpet nangji, party akam nang, party alam nangkroivek pu alam ta kali pusi nelitum aphan ke nanghanglo mati. Pachobei, nelitum ta pachobei den lo. Pu banghini bangthom, bangpho ta, rong asar atum ta, to subak juidun rai nang, pu amat nelitum ta, alomso ke nelitum ta chonghidun thronglo. Dun ke dun lo he. Dunlo. Thik laso chonghidun throng ahut sitame, nelitum amen a-list nang march dunnon puta a-list ta nanghang la nelitum amen ta. Sitame, ako nelitum ta chematha thusi, hai pu kali. Itum non apor mohet alanglitum ko san thas thasi non ke, kecholong apor si itum iridun thubuk lote pu pu. Amat chedamrung nang ma puta nelitum chematha la. Amat nelitum ke pini pen ke, pini ke BJP alongsi kai do atengsi nelitum do thebi nelitum nang march dun nelitum, ne men chipidunde pusi nelitum pudunsi. Do thebi. Alanglitum abang nangjolo he. Nangjolo. Neli men Longsing Bey lo, number 1 Karbi Rongsopi rong asar. Alangli ke? Nangli. Neli abang ke Phangcho Sangho. Dongdoma Phangcho gaonbura lo. Neli men abang ke Babu Phangcho. Neli ke Jameson Tokbi. Neli rong asar lo, neli amat lo rong asar Karbi Rongsopi number 1. Tokbi arong. Te alanglitum kaningje alam ahok ma je? Ahok lo. Ahok lo, je. APHLC amei along BJP atum chingbedun pu alam ko-ansi ahok? Ahok. Chingbedun mo alangli kipu asonthot lo. La alangli kipu lo he, ta nangli pen pilo kipu? Neli kipu ta lason lo amat dak la number 1 pen la nelitum Bithung homosti pen kedun pu theklongle, mo pen alangli than ason lo. Osomar kebi kithi ta dun, kedun thekdun longle. Pulote labang kapahancha. Kapahancha. Kapahancha pusi puji pu lo bonang. Kalang lo. Non kevangji alanglitum mass joining program ahut nanglitum rong arat atum jongsi dunjui ba pine punon ason mistake pen dunjui pute nangtum hala nangtum arat aphan kopilo nangtum gaonbura ahut pu dunji? Lake nelitum ke neli arong asar lo mati di, lake pidun longlelo. Anisi ta lason dunjui na langdun ra dundun chok na puke lang chari ma hama du par na hangdetlo ti. Meeting ahok vek nanglitum chetongdun-e, chetongdun-ik lo he. Chetongdunlo. Kopi athe pensi nanglitum ta chetongdun-e? Kale neli rong kung mati arong along ma lo mati, Jobi along mati, Jatai along mati. Bang amethang asi chepilo he. Amatsi rong aso atum aphan aning ong ko pen than longledet lang mati. Ma mo han dunjui na lapulo. Kachelangdunji pu kedun. Ha, ni sam lo. Nanglitum la bang throk gaonbura ta. Jai ningje rappetlo. Chelong adin si ningje rappet. Itum ke nangkroidun thekthe lang, puta ningje rappetlo hadak ta. Laso alam aphuthak, ethe ne than tu. Neli Babu Ronghang, rong asar. Lasi laso alam aphuthak di, chersu kungsi kethan ingtung ke bholo. Lasi ahok mate nahok seta epachobei ke ahok veklo. Neli ke meeting ta kedo adim ta ningki dun apangno, nihang apangno. Adim kedun meeting dun neli adim ajakha chinine na. Amat neli men ke halatum tokpondet, amuka Ronghang gaonbura ta do. Te neli ke, neli bang hadak kedun nong, dunde, lapen neli hem si do, arong asar atum pensi nelitum kachingki kachetha. Itum rong asar atum, nang ke CM sir itum aphan power pi ahut, nangpi ahut le, itum ahin ahin dun tap longte, kopisi itum kelongdun avar sai longle, itum lake bang aphan jang long ke, itum ke khoidun nangji. Pusi itum kachingki kachingvai kachethansi, neli meeting si unit si, neliphan ta, Ronghang gaonbura ta meeting do pu. Neliphan ta lasonsi ketokpon tap ko. Lasi tame itum, son apot, sari longlok apot, itum a Tuliram sir, ain lo damra, itum kethan damvek nangji pusi, nelitum pini ke. Neli thang ya angin. Do pini dak itum kangni nangkok alamthe ke lalo. Kedamtang tarik 28 October arni dak number 1 Karbi Rongsopi along kangtang amei mass joining kebipon. Laso alam aphuthak la sar bangpho atum meeting nangdunde, mane mar nangchar nangchipidunde pu alam aphuthak si pini vaidak pen itum pachini ponthu kangtung. Jitu ahok lo halaso arni abangke amei nangdunlo, meeting nangdunlo pen itum rong asar atum aphan abangke itum ke mapla, Karbi mapla pensi arvaklo, man pilo lake APHLC nang joining dunnoi pu aphan le itum kehang kali lake. Itum along nangkechetongdun ke itum asar do, erong erat mesen nangji pu, itum havar hapat paklar nangji pulote nangtum ta man peng do apot nangchetongdun tha pusi chief guest hisap si netum hanglo lapen ha sar atum along si netum pangni ta pangni dunlo. Mass joining along ke netum a list ta biponpe lapen mass joining pu abangke netum ama karvak ta thekdun longle. Lasi labangke hala Karbi Anglong Live along kethan ponthu abangke number 1 Karbi Anglong Rongsopi pu abang ta puthuthe, Vumutar pu. Hadak abangke kethan ponthu. House news abangke netum kipi dum ke Karbi Rongsopi number 1 along si dolo. Non aphi kipi damthu abangke Vumutar Karbi Rongsopi pu. A place an ta kelar thu jo. Lasi lake kechokche lake. Lasi sar bangpho atum abang ne ke ahokpet abangke laso alam ningjejedet te pusi netum ta mathalo lapen ahokpet ke alangtum ajat aparty sita dunme dunri pupe sita latum arong arat atum ke abangke mane ke APHLC dopo, mane ke BJP dopo, mane ke Congress dopo, son dopo sitame alangtum ke Karbi arong asar, arup asar itum ke nohok sita dunmelo latum ke. Lasi nangdunde, nangchepa-ok dun-et pu alam abangke lake ahok kali lapen dak aphoto mata do la langoi lake halaso mass joining arni aphoto lo. Langpon ik denu latum abang nangdunde pu atum lo, ta la sar bangpho atum abang lo. La langbong abangke hala nangdunde pu kaningje abang lo, lake dak arong asar Rupsing Kro abang lo. Lapen la abangke Longsing Bey lo, rong asar lo. Lapen la abang ta Babu Phangcho lo, lata rong asar lo. Lapen dolang hala banghini atum amei klangdundetlo, lapen la inut abangke Teron Gaonbura lake number 2 Karbi Rongsopi Vumutar along si purilo, lapen lake APHLC a flag lo. Chobai pulote la lang. Lasi laso alam aphuthak abang lake ahok kali, lake komatne rong asar hem damsi kapangchim dam pu pene ason kaputai damtha pensi ha CM along kepon lake latum ali kacho-en aphan chot lake. Lake pine a mane cher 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 abil le chingtham pechom pacham lahai aphansi sar along, CM sar along kachepon. Seta ahokpet de lake klardak alam pulote amethang atumsi chetherai lake. Hala BJP a-workers amatsi a list la BJP amonit aphansi ketok ponsi ha CM along kapachepon lake. Kedamtang ason tholo non ta aphrang aphrang thekdun longbom along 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 ta seta non itum along ta lason. Lasi labang ke kechokche thekpiklo lake. Alangtum amat ta chetherak thuning lake. Lapen lalo, lapen inut dolang hala Babu Ronghang pu abang lake. Netum along ke hang ta kehang pu ta ave. Lapen dak amei pu ta theklongle. Lapen a list pu ta ko kipidun masi pidunde. Hala ke lam kapincha dontha abang lo lake. Lasi labang ke ahokpet ke lason alam ningjeje det si keme alang inut man peng do apot lake emethang erong erat me nangji pulote labang ke pine tangka maha aphan pora mek avit, labang langdunde det nangji pulo pine hore bong pine pha-ok ethan hala su system ang langdunde det si amethang akhei amethang arat erat me nang edet me nang pura hala abang si langdun nangji pulo lasi ning duklo laso alam aputhak abang. Lasi non la rong asar aphan netum along mei meeting along nangdun nangji apot nang rat atum nangdet atum keklem kedam koson ma lahai nangkelangdun nangji aputhak si netum chief guest ahoi si netum kehang apot laso aputhak abang ke pu Rongpi Sangho batha nang kehang dam ahut ta dolo, laso alam a-record anta dolo lapen non BJP atum aro dak meeting jutdet pen BJP atum kedamthu aro kangthum karne pu a-record ta do lake. Amuka latum hiyan si bang chejongpo lake. Ladak record ta do, laso record ta mo dak nanglitum theklongpo si. Manghu nanglitum APHLC klemangpu, klemnangpi atum anta antu si la songjapo songjapi atum ta mei mesen pura, halaso ateng si netum do lasi. Antu si netum ta kapangtang pon thuji aphan ining chirot khut pensi klemthulang labang ke manghu mangram nangle dei. Cha ahoklo, itum dak Karbi Rongsopi number 1 along APHLC a-meeting dui pulo, ahoklo, rong asar ke itum inut ari chopot pusi netum chingvailo. Laso alam ateng pen rong asar along dam damlo. Dam pensi itum kether keha pe damde, lam angsam si pu, along tan along aphan itum hore bong ta pidalo. Ma kip-lo kevang pu bana hulo, but olo, itum kevang ke lapulo. Dak itum rong Karbi Rongsopi number 1 along son son a-meeting doji. Ma nangtum ta rong asar pinak apot nangso nangso atum along nangtum ta nangchelang nangji ma pusi nangchiningri ho, nangdunji pulote nangdun ta son aman apeng pen, nang son arpu pen, BJP pen ama phalang chan ba kanoi pu ke netum pupe. He nangtum meeting nangdunji pulote nangtum rong asar aman apeng masi itum man peng nang-archuji. Anpen nangtum ke dak kadokave rat anglong ke nangtum dodun nangne, kedodun ke nangtum ahar lang therang si nai pusi kipu. Anpen son tangka nangpi pu ta pupe, nangdunde te chokche pu ta pupe, nangdunvek nangji pu ta chohang chohang the nangtum nanglang-un tha. Ya ta nangdunde nangji pu asonlo, nanglang-un tha. Nangtum ta nangso nangso atum aphan nangchelang-un tha. Ardi nangpi tha pusi chohang chohang damlo, chohang damlo, ahoklo. Labang ke. Anpen inut banghini atum amen kethap-un ta pu do. Hala Babu Ronghang pu abang netum ke neke dam adam longle. Chingki chingki longle. Seta hadak amen komat ne alangtum party an ta amen hi pon kut tong pon dari ne pine ama hala abang ke kedukok. Ai itum ke lahai abang ke ye tan ye longle, kuda kuda longle. Lasi laso aphuthak abang ke heno pusi netum ke mane leader ke ha. Main main leader teman ta chuningrilo, laso aphuthak abang, laso alam abang nangtum klemver nangne. Nangtum ta leader pulote, nangtum ta kamatha ke do nangji pusi chuningrilo. Ale. Rongsopi arat atum ke lason abang ke ketheklong abang ke non amek chingpudak. Latum heyansi CM along cheponpo, BJP a-worker heyansi BJP a-mass apa joining dun puke halatum a-system netum ke ave, APHLC atum ke. Lasi ahok te ahoklo, chobai chobailo apot netum ke klemlo te keklemlo. Aphi chirui re, lapen ahokpet la non a-record abang nanglitum lang-o lapen mo pen hala proof nangdunde puta ka hala Karbi Anglong Live along kani ke nangdunde pu seta dak a-photo dolo, APHLC a-flag ta so muntan lo lapen la bangphli atum ke arjap dun chomlo. Lapen hala inut aphrangsi kedo abang ke mo pen apaklang hala abang ke lake non ta dunde lake. Itum alongsi do. Nangdun te nangdun pakka halatum. Lasi lasonsi mathani. Lasi netum dak abang ke nangjoin ding noi ja noi pu aphan kali sitame man peng abang ke nangcharvang dun tha pu pensi non alam lason lason kapeklang thap thu abang ke netum ta ingnek thumi me alam abang la. Ini ke labang klengpledet si me rong asar atum ta. La non kachesong la khei aphan netum APHLC atum kachesong pon ke netum jongjong aphan chot kali. Isu ave aphan pen ala rong asar atum aphan ta chesong pon-etlo. Son thakthak Karbi Recho pen cholo netum inglong aso an netum ke ajakong si kachohang pon thu si. Laso ajakong along nangpebop do-in puke la aron langno nangklem pon thap atum abang halatum Karbi hijan ponoi, Tingsang aso atum ponoi labang ini ke chokche veklo lake. Lasi laso aphuthak abang ke amethang atum chitherak vekji lake. Non laso alam klanglote.